Nyob zoo rau cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus, nyob li lub sij hawm no kuv los xa tsab xov no mus rau ib tsoom niam txiv txhua leej txhua tus tau paub thiab tau hnov. Mas tsab xov ntawm no kuj yog muaj ib tug muam nyob sab xeev Ub Doos Xais nws tau xa tuaj rau nws tus hluas nraug nyob rau sab Xiav Khuam, kuj yog hais tias tau tuaj dag tus ntxhais ntawm no tau muaj me nyuam. Yog hais tias tus hluas nraug no tau hnov kom nws cia li tuaj sai li sai tau tuaj mus coj tus muam nyob rau sab xeev Ub Doos Xais ntawd. Thaum nws niam thiab nws txiv tsis tau paub, thiab thaum tus muam no tsis tau noj tshuaj, yog thaum tus noj tshuaj lawm tus hluas nraug nyob sab xeev ntawd yuav tau poob nyiaj poob txiaj. Tus muam tau tshaj xov no rau kuv kom kuv muab tshaj mus seb nws puas hnov, yog nws hnov lawm kom nws cia li tuaj mus sai li sai tau. Tus hluas nkauj lub npe hu ua Nkauj See, xeem Hmoob Yaj, tus hluas nraug lub npe hu ua Kuam, xeem Hmoob Thoj. Yog tias koj tau hnov lawm tuaj coj koj tus hluas nkauj sai li sai tau thaum niam thiab txiv tsis tau paub.